Manuikhangaiya khararchan akha phaningngarumsa. Atam akhali yaron khangasā mi akha shongfali yaothui zatlaga, kasānao akha pamkasāli asam ngaroka. Yaron china, o kasāra chili, o maringphāli khala da ngahāna. Kasāra china, ai, ringphā sāhaora mo. Hithāda shongfali ngashanlaga kapam hi ringphāna da hānga. Kathāda ringphāmei khala jiakha, ai, ningrākakha mai kachi shengnao, ningrākakha sammangkhanganao hina ringkaphā sāhaora dala da yaron chili ngahānkai. Chieina yaron china awo kasāra chili, awo na zingkum kayākha haira khala da ngahāna. Chieina awo kasāra china, zingkumli pākha mararnaranga. Iwui birthday hi ajina. Aja ungshunghaoda zingkum 23 paihaira. Ara 24 zatphokki kajina da yaronna pa chili ngahānkai. Zingkumli yangakha 23 manga. Kha a sākot eina shongfali kapam chili yaronna pa china hithāda samphanga da manuikhangaiya khararchan hithāda samphanga. Leikashiya khararnaosan saikora, aja zimiksho hi Ukhrul Town Baptist Church wui khavaknaowui zimikshona. Zingkum akhali zimiksho 365 khalei alungli, thang zimiksho akhamang hi phaishoklaga, ngasotnao khavaknaowui vang khamathā hāngkhamiya zimiksho ngasākhavai phaishokkahai zimikshona. Chiwuivang eina zimiksho hiva khanusui masāngarokra, miyur kazatabingli mamashatra, kha akhana akhawui khamathā hāngkhami zimiksho ngasākhavai Town Church na mayonda khalei hi mi kachiwui vang ngasāranu da phaningngasakdalei. Khavaknaowui zimiksho Friends Day ringphāmeisa. Nathum saikorali ringphāmeiranu. Hi khala jilaga hi khavaknaowui zimikshona. Khavaknao hi khi kachangkhat khala da khangahān chitharan chili, C.H. Spurgeon na hānga. Kazei kasinga saikora hi, naomei kasinga saikora hi, kala tara kakhonga saikora hi khavaknao maningmana. Shongfali shimli manarim eina chān ngahān, chān rāngahānda khalei, samphangda khalei saikora hi khavaknao maningmana da Spurgeon na thāda hānga. Khavaknao makhaninga okathuili kachungkha lei da Aristotle na rāhānga. Sākhareka khavaknao chiva khikhala jilaga tongkhavaiwui khavaknao rākasā lei. Kaikhana awui ringkaphā chi chipemkhuikhavai khavaknao rākasā lei da Aristotle na thāda hāngkahai lei. Sākhareka khavaknaobing hina rāngayurlaga mirin hi sākharomi, mirin hi sāshimānmi. Chiwuivang eina sākhareka khavaknao rākasā khare chi khikhala jiakha friendship based on utility da Aristotle na thāda hānga. Hiya khikhala jilaga awui tongkhavaiwui vang khavaknao rākasā. Zingyet mathāda leilakha khavaknao kasāwui mibing hina poda khalei ningkachāng chi khikhala jilaga ina kateokha mira. Kala awui eina kachungkha khuikhavai sāra kaji hi friendship based on utility na da Aristotle na thāda hānga. Theikhuikapai akha eina hānglu jiakha, mi khani chi ngayur zatlaga kazing kaham tharanliva, iwui shatin hi nana singsālu da ali singsā khangasak. Kha kazing kharo tharan chili, ai iwui khayi har iwui shatinna da kazing kharo tharan chili ana khuikahai kaji hi tongkhavaiwui vang ngasotnao rākasāna. Ringshida leilakhava, Madam, Sir, amei da kaho. Ringphākahai tharan chili va, na khipākhala da hāngkahai kaji hi khikhala jilaga, tongkhavaiwui vang khavaknao rākasā kaji hi theikhuipārāka akhana. Hi machutkhui kapaiya shokkahai khararchan akha jiakha khikhala jilaga, Julius Caesar wui nganaimeikap kajiya khavaknao hi khipākhala jilaga Brutus na. Kha Julius Caesar li ana hiyākha nganaida ngayur zatda khalei hi atongkhavai vang sāthuihaokida, Parliament wui hall li phongshar eina ana khai katum phunglaga khai khuirālaga Julius Caesar li ana mashum thādahaowa. Hi tongkhavai vang khavaknao rākasāwui azak akha. Kakhane akha chiya khikhala jilaga, Jishuli nganaimeikapta ot sāda khaleiya pa, pheisā kasinga Judas Iscariot. Ana Jishuli rāngavamkhuida mayikhui miwui mangāli. Kala ana lupā 30 eina yorzāhaowa. Hi khikhala jilaga friendship based on utility. Awui tongkhavai khayākakhavai vang eina Jishuli Judas Iscariot kaho pa hina chithāda rāngayura. Cain eina Abel wui shanaoniwui khangayurla raichai. Cain na awui tongkhavai jihaokida akatoli luili yaothuivāsa jilaga shaokar sangkai, shaothatkai kaji hi Bible na ithumli kapikahai lei. Hi khavaknao kachangkhat maningla sākhareka khavaknao kajiwui ayur akha hithāda lei. Kakhane, khavak khamashida maningla sākhareka khavaknao rākasā chiya khikhala jilaga, friendship based on pleasure. Mikwui khangayam chili ungshungkhavai, ningwui kapen chili ungshungkhavai vang khavaknao rākasā kaji hi lei. Hi naoshinaobingli, mayarngarābingli shoksālāka. Awui phasāwui ningkachāng ungshungkhavai vang ngarāva chili, awui mayar chili khavaknao rākasā. Ini leishisa da rākahāng kaji hi sākhareka khavaknaowui, friendship khavaknao rākhangasāwui mirin thāda samphanga. Hibing hina mirin sākaromi, mirin shimānngasaka. Theikhui kapaiya example akha chi kaji Bible li kapā tharan chili, Herodias kaho pa hina awui agahara Philip li phohai sāhailaga, thingasakhairaga Herod li ngakumkahai, rāsākahai kaji hi Bible li pāraga ithumna samphanga. Hi friendship based on pleasure na. Kala ithumna 2 Samuel chapter 13 verse 6 eina azingli pākatā tharan chili, Amnon kaho pa hina awui azar Tamar kaho pa hili leishihaoda tukmikahai. Kala chiwui thili phasā khuimikahai tharan chili shim eina kashamshokkahai. Awui phasāwui ringkaphā samphangkahai tharan chili ana horkahai kaji hi Bible li pāraga ithumna samphanga. Hi khikhala jilaga ringkaphā samphangkhavai, awui ningkachāng chi ungshungkhavai vang khavaknao rākasā. Hiva khavak khamashida maningmana. Ngaso kharekna. Lupā samphangkhavai vang, pangshap samphangkhavai vang, awui ningwui ningkachāng chi samphangkhavai penkhavai vang ngasotnao kaji hi rākasā hithāda lei. Kha kachangkhat phungkhangaruma khavaknao ngavai. Enduring friendship ngavai. Phungkhangaruma ngasotnao rākhangasā kaji hiva khikhala jilaga wuklungwui khavaknao khangasāna. Wuklungwui khavaknao khangasā hiya khikhala jilaga hiva kachon 10 khangarum kathāna. Kachon 10 rumlaga sikrara, sikrip kaji. Tongrara, tanalrara, tongrip, tanalrip kaji hi khikhala jilaga wuklungwui khavaknao khangasā hina. Wuklungwui khavaknao khangasā hiva manakha manarumai. Chapakha chapngarumai. Akhana laa sākha nganāmida laa chiwui kakharar chi shokngasakkahai. Akhana khararchan hāngakha, akhana nganāmida khararchan chiwui kakharar leingasakkahai. Akhana hāngkhami chi zāngarumda kashakazā chi zāphāmeikahai, ngamumeikahai kaji hi, kachiwui eina rākashok khala jilaga wuklung eina khavaknao kasā chiwui eina thāda rākashokna. Wuklungwui khavaknao kasā, phungkhangarum va khavaknao khangasā kaji hiwui alungli, amingda khu eina khao kajina. Azakda apung eina asham kaji mana. Kha aniwui atazan, aniwui kharin akhamana. Ningkachāng ngateingarok sārapai. Kha akhana akhali khayākashi, ningchāngngarokda khalei chili khayākashi mida khalei hi kaji khalei jilaga phungkhangaruma ngasotnaowui azak akha hithāda samphanga. Chiwuivang eina hikathā phungkhangaruma wuklungwui ngasotnao khavaknao kasā kaho hi okathuili sakrak. Socrates li, nawui khavaknao khipākhala da khangahān tharan chili, awui apreiva hila khavaknaona da a mahāngngaimana. Ana kahāng, "Friends, there is no friend," da hānga. Ngasotnaobing okathui hili ngasotnao mangavāmana. Khavaknaobing okathui hili khavaknao mangavāmana da Socrates na hithāda hāngkahai lei. Ithum mi kachungkhala Socrates na ngasotnao okathuili khavaknao makhangavā thāda, okathuili nganailāk eina ot sāngarumsārala, yarthuirumsārala, changtārumsārala, preigahar sāsārala, wuklungwui khavaknao makhangavā okathuili kachungkha lei. Chiwuivang eina Henry Brock na hānga, "A person having one friend is quite enough." Okathuili khavaknao akha khalei hi shapa. "Two friends are more than enough." Khavaknao khani khalei hi shaptai kahaina. "Three friends are very rare." Mi akhana okathui hili khavaknao kathum khalei hi pangda mangavāmada Henry Brock na hithāda hāngkahai ngavai. Aja phungkhangaruma khavaknao kaji hi phaningda, nawui khavaknao khipākhala? Nawui khavaknao preiva gahara akha, wuklungwui preiva gahara akha leiakha chi shapa. Makhaleipa hina wui tuimana. Socrates na awui khavaknao makhalei thākhamei eina, kathema mi, kashānga mi, hithāda kachāma mi kachungkha, khavaknao makhangavā mi kachungkha hithāda lei. Hikathā phungkhangaruma khavaknao hi mi kachivana ningchāng. Masamphangkharar, kala masākhui katheiwui vang einana. Phungkhangaruma wuklungwui khavaknao shokkhavaiwui vang akapnao kathum phaningungsa. Phungkhangaruma, chapkhangaruma, manakhangaruma wuklungwui khavaknao shokkhavai akap khare chi khikhala jilaga, leikashi chi phap katā khami. Leikashi phap tākhami kaji hina phungkhangaruma khavaknao shokzaka. Wuklungwui leikashi theingarokta, wuklungwui leikashi chi singlaga atung kārala kārip, kathuk zangrala zangrip kaji hi wuklungwui khavaknao kasā eina rākashokna. Hiwui khavaknao kasā hiwui tamkhuikhavai sāmathom mikahai chi khipākhala jiakha Varivarana. Varivara hina mikumo Abrahamli khavaknao sāya da James chapter 2 wui verse 23 da kapikahai lei. Varivara eina Abraham khavaknao kasā hi kachiwui eina khala jilaga, leikashi phap tākhangarok chiwui vang eina khavaknao rāsākapaina. Varivarana Abrahamli leikashi hi Abrahamna phap tāmida, awui shim, awui lui, awui shangnao, awui ramnao saikora nothahailaga, ram khangateili vāda khalei saikora hi khikhala jilaga ana mangangphutmana. Ana manganglākla ram khangateili vāda vāshapda khalei hi Varivarawui leikashi chi ana phap tākahai vang eina kharāna. Okathui ringkaphā, tekhamatei, khayākakā, saikora hi eina Varivarawui leikashi ngathāhaosa kaji hili Abrahamna machapmiphutmana. Khiwuivang khala jilaga Varivarana Abrahamli leikashi chi ana phap tāi. Chiwuivang eina Abrahamwui vanga Varivara hi mazangakha awui mirin hi kakharat makhaleiya mirin ngasākahaina. Chithākhamei eina Varivara Abraham mazangakha, khavaka Abraham mazangakha, theikapaiya Varivara mangasāpaithu kaji. Pangshap sāshapa Varivara hi okathuili pangshap makhaleiya Varivara thāda ngasākahai. Awui khavāka Abraham khareiwui vang eina Varivara hi hithāya da theikapai, Varivara hi sāshap pangshapna theikapai kaji hi kachiwui eina kharā khala jilaga, leikashi phap katā hiwui eina kharāna. Varivarawui leikashi hi Abrahamna phap katā chiwui vang eina, phap katā leikashi khalei chiwui vang eina, Varivarawui thangkhamei hi Abrahamwui ngasāthuikahai. Varivarawui kaphaning hi Abrahamwui ngasāthuihaoda, Abrahamna sokhami hi Varivarawui sokhami ngasāthuikahai. Abrahamna khonkashi hi Varivarawui khonkashi ngasāthuikahai kaji hi ithumna Bible li pālaga samphanga. Hi kachiwui eina kharā khala jilaga, Varivarawui leikashi hi Abrahamna phap tāmikahai, theikahai kajina. Understanding love kaji hi akap akhana. Ini khavaknao sāsa jiakha, khavakawui leikashi chi ina phap tākhami, iwui leikashi chi iwui ipreiva̱na phap tākhami kaji hi eina phungkhangarumma, wuklungwui khavaknao kasā kaji hi shokkhavaiwui akap khare chi khikhala jilaga, understanding love kaji hi khare akhana. Phungkhangarumma khavaknao kasā hiwui khararchan akhava ithumna Bible li kapā tharan chili, 1 Samuel chapter 18 verses 1 to 4 li kapā tharan chili samphanga. Chiva khipā eina khipā khala jiakha Jonathan eina Davidna. Davidli Jonathanwui avāva awunga Saulna hiyākha ningkachai, yuishihaoda ali sāthathaora kaji hi sākhareng thāda ana renga. Chiwuivang eina ana kazei eina phākholi Davidli ngataishanda kathumshi. Davidna hānga, iwui mirin shimānki kaji samphangrik khamangmana. Kha Varivarana ngayurkhami chiwuivang eina i hithāda kharing samkaphangna da hānga. Avāvana hiyākha ningkachai. Anaomayara Jonathan hina Davidli hiyākha leishi. Davidli leikashi hi kayākha khala jiakha awui manglāli Jonathanna leikashi tākam eina awui khavaknao Davidli ana leishi. Awui leikashi chiwuivang eina awui sāri saikora Davidli ngavaimi. Ana kasinga rai sāri, ana kasinga kazei, marā, kuihon saikora hi Davidli ngavaimi. Kala ithumna 1 Samuel chapter 23 wui verse 17 li kapā tharan chili ana khi hāngkhala jiakha, nana Israelwui awunga sāra. Ina nawui thi zangra. Awungawui nao china awui wungpam eina tangda awui khavaknao David chili chikāmi. Wukmakhanangmana. Awui kathem, awui pangshap, awui wungpam saikora chikāmida khalei hiwui vang a ringphai. Hi khikhala jilaga phungkhangarumma khavaknao kaho hi David eina Jonathanna samphanga. Davidnala leikashi chiwuivang eina avāvali hiyākha ngachee. Kha railungli shaothathaoki kajiwui atam tharan chilila Davidna Jonathanli samphangki kaji khikha kachihui maleimana. Hi kachiwui eina kharā khala jilaga phungkhangarumma wuklungwui khavaknao kasā chiwuivang eina kharāna da ithumna Bible li pālaga samphanga. Chiwuivang eina ini khavaknao sāsa, ini ngayurda zangtārumsa, okthuirumsa jihaolaga, akap khare chi khikhala jilaga, leikashi hi phaptākhangarok, phaptākhami kaji hi akap khare akhana. Kakhane phungkhangarumma akap akha chi khikhala jilaga, phaptākhami kajina. Phaptākhami hi akap akhana. Ngasotawui sākathei, vākathei chiwui vang ringkaphā. Ngasotawui masākathei khangazan khalei chiwui vang ana kathāda katom mishi khala da chukmaja khami kaji hi phaptākhami, recognition. Preigar sāki kaji, ngasotnao sāki kaji, khavaknao sāki kajiwui akap, phungkhangarumwui akap chi recognition kaji hi akhana. Khararchan akha, Tim LaHaye kaho pa china khararchan akha hāngkahai chi phaningngarumsa. Chiya lungshinaoli ningchānglāk kahaiya shanao akhana changrang kha kahaiya yaronao akhali rikasāwui khararchan. Atam akhali mayara Fred kaho pa hina ngarāva Bonnie kaho hili leishihaoda vāhui. Huihui kaji eina ngarāva Horni hinala mayāhaoda ani hini rasi sāhaowa. Mayara Fred kaho hi zingkum 28na. Ngarāva Bonnie hi zingkum 24na. Mayara hi Vareshina. Ning mazinglāka, kha rāva doctorna. Chieina preiva Bonnie hina khi phaningkhala jilaga, ina chālāk kahaiya mayarnaoli rasi sāhaira, i gahara sāhaira da a ringphālāka. Mibingnala shimkhurnala ngazeka. Bonnie hi kura mahainai. Ning khamazinga yaronao, Vareshi, torva tarākha kazā doctorli vāra kahai hi awui vang kura mahainai da ngazeka. Hithāda sāda ani khani hi shakzākhuilaga ram yaothuida honeymoon kazat tharan chili mibingnala ringphāminai. Ani khanili mirin chili ngashan vālaga, ani ngakhum thang, rasi thang, Vareshi shimkhur sākhalāksa kaji hi leihaoda church kakā mareklāka. Church wui ot khalei psychology li makhunlāk eina anina kasāli thāda sāvai. Vareshi shimkhur sākakhavai vang. Kha preiva Bonnie hina gahara Doctor Fred hiwui kasā khavā ningphum ningai hi khangatei kahak leisāhaowa. Chiya khikhala jilaga preiva hiva lumshinaoli ningchānglāk kahai fun lover na. Agahara Doctor Fred kahopa hiva changrangkha kahaiya mi. Kakazānaoli yangkazat, hospital li khavā, atam makailākla zatda khalei. Shimli khaung tharan chili, akhamawui vang kathāda sāshikhala, phākhamei kathāda kakazānaobingli ngahārakhala da lairik pākapam, journal yangkapam hi awui ot sāthuihaokida. Preivana ali ringphāngarumsa, khararchan sāngarumsa kaji hili mungshung kharar tarākha leihaoda. Thangkhali pung 24 leida khalei hi yurshina haowa, wukkhanangna haowa. Khiwuivang khala jilaga preiva hiva achiwui vang okathuina. Agahara hiva akhamawui vang okthuikahai. Preiva hina ringkaphā rumkhanao fun lover ngasāthuikahai. Gaharapa hina machine kathā ngasāthuikahai. Timla hina kahāng, gahara Doctor Fred hiva khikhala jilaga, he lived by the book. He lived for tomorrow. Akhamawui vang okthuikahai. Apreivanava chi maningchāngthu kaji. Kharā hi tharan chili, aniwui khavaknao sāda khalei hi kharā khangai kharā haoda, hithāda phaningri phaowa da hānga. Chiva khikhala jilaga shapshitui eina hithāda kapihai. If I had known before we married how little we have in common. Ini mashakzāranglaga kateokha khangarum leiya kaji hi theisāni kajiva, I never would have married you. Ina nali mangakumlākmara. Doctor, you are a fine person. Doctor Fred nava khamathā mina. But we are total opposite da hānga. Kha ini hiva pāngkhum eina pāngmayā thāhaowa. Chieina hithāda kathāda rāsārakhala da preigahar chi phungkhangaroma khavaknao mangasāra, hithāda okthuiya da hānga. Hi khikhala jilaga recognition makhaleina. Fun lover, lumnao sākhangaiya, ringphākhangaiya preiva samphangda khalei hi, gahara doctor pa hina changkha eina okthuida khalei. Marakhā atamli awui ningli shipur eina okthuida khalei saikora hi horhai theikhavai vang, lumnao sākatheiya preiva samphanghaira kaji hiwui khamahai makhuikathei. Preiva hinala gaharawui akhamawui vang okthuida khalei, hiwui vang khamathā leida khalei, hiwui vang a ringphākathei. Kha gaharawui khangazan mang chi theilaga, hiyākha ringphāda ungkashunga preigahar hi mungtālākla okthuikahai kaji hi Tim LaHaye na khararchan hāngkahai hi eina ithumna machutkhui kapai lei. Preigaharā sāda khalei, khavaknao sāda khalei hi preivawui khamathā chi theilaga ringkaphā, gaharawui khangazan chi theilaga preiva hina kathāda katomshi khala, kathāda khangazan hili yuikhui khavai sāda khala kaji hi kharā chitharan chili, phungkhangaruma khavaknao kaji hi rāshokpai. Kakathuma, akap akha chiya khikhala jilaga, khayākashi kajina. Akhana akhali khayāshi khangarok kaji hi eina phungkhangaruma khavaknao hi rāshokpai. Khayākashi kajiya khikhala jilaga, chuilāk eina kakhui, khayāshilāk eina kasā, to hold in high regard. Shapshi tuili hāngsa jiakha, khayākashi kaji hiya, akhana akhali khayākashi kajiya khikhala jiakha, to show consideration for or courteous consideration kajina. Hiva khikhala jilaga, akhana akhali khayāshilāk eina kakhui, saklāk eina kakhui kajiya, makathema preiva chili gahara china themkhavai sāda khalei kaji hi khayākashina. Mangkhama gahara chili preiva hina thangmeikhavai sāda khalei kaji hi khayākashina. Hi rākahai chitharan chili, phungkhangaruma khavaknao kaji hi rāshunghaoki kajina. Khararchan akha, ithumna Stephen King kala preiva Tabithawui khararchan chieina ithumna theikhuipai. Stephen King hi akhama September 21st, 1947 li pharāi. A hi lairik kapingailāka. Kha lairik makapitheimana. Awui kapikhangai chiwui vang eina ana khararchan akha kapilaga literature wui committee bingli approve sāmikhavai, yangmikhavai misangi. Committee bing china awui khararchan chi pāyanglaga mamathālākthu kida dust bag li horsangmihaowa. Chitheilaga Stephen King hi wukhananglāk haowa. Wukhananglāk eina shimli hāngkhaung tharan chili, preiva Tabitha hina, kathāhaokhala igahara da khangahān tharan chili, eish, ina novel akha khararchan kapida khalei hi committee bingli mikasang eina, ai hikathā hiva mamathālākmana da dust bag li horsangmihaowa, chiwui vang i wukhananglāka da preivali khararchan ungsai. Apreiva hina agahara hili, kapiluilu, mathākhamei shokhaora da ana katommi. Chiwui vang eina Stephen King pa hina kapilui, kapilui ji. Chiwui thili ana committee bingli mikasang tharan chili, awui khararchan novel hi athumna mayāmihaoda, chi print sāngasakhaowa, namshokngasakhaowa. Khararchan akhamang chi rākashok maningla, kha makapi katheiya Stephen King hili lairik kapi theimeikap kaji hi ngasāhaoda awui mingpho hila Stephen King. Okathui hili Stephen kachungkha lei, aming kachungkha ngavai. Kha Stephen King jiakha lairik kapingailāklaga makapi katheiya. Kha preivana kakatom chiwui vang eina kapi theilāk kahaiya mi ngasāthuikahaiya mipāshina kaji hi. Chiwui vang eina aja ali kachikathā mina hāngkhala jilaga a hi contemporary wui author na, supernatural fiction wui author na, suspense, science fiction kala fantasy wui author na da mingpho hi mida ali Stephen King kaji hi mingpho hi phokmi. Ana kapikahai lairik hi okathuili yorkahai hi million 350na. Ana kapikahai lairikbing hi TV wuili, cinema wuili kachungkha ngayao ngasaka. Lairik makapi theilāk kahaiya mi hili apreiva Tabitha hina khayākashi katom khami chiwui manga eina kapi theimeikap kaji hi ngasāthuikahai khararchan hi hithāda samphanga. Ithum khavaknao rākasā, preigahar rāngasāda khalei, otpam akhali sārumda khalei saikora hi khikhala jilaga, ithum phungkhangaruma ngasotnao sāsa jihaiakha, wuklungwui ngasotnao khavaknao sāsa jihaolakha, kakathuma chiya khikhala jilaga, khayākashi, saklāk eina kakhui, Makathema pa chili kathāda theingasakkhavai sāshikhala, kathema pa chili kathāda ngakhuntā khavai sāshikhala kaji pa maningla, kathāda themheingasakkhavai sāshikhala kaji hi eina enduring friendship, phungkhangaruma, manakhangaruma, chapkhangaruma kaho hi rāshunghaipai. Hi akap kakatuma hi khamataiya akhana. Aja ithum saikorana Ukhrul Town Baptist Church na Friends Day mayonda, khavaknaowui zimiksho mayonda khalei saikora hi eina khavak khamashida ngasākhui khavaiwui vangda, akapnao kathum hāngda khalei hi eina nathum saikorawui vang sāranu. Ithum kachiva hila, Stephenwui apreiva Tabitha thāda gaharali khayākashi chiwui vang eina, ithumna ngayurda khaleiya mibing hila, mathākha mathākhamei, thangmeikha thangmeikhamei, themkha themmeikhamei rākashung chi ngasākhavai sāsa kaji hi arui ngathorwui Friends Day wui khavaknaowui zimikshowui chānpao sāda phaningngasakdalei. Friends Day ringphāmeisa. Khavaknaowui mirin nathum saikorali samphangda tongkhui khavaiwui khavaknao kasā hi maleiyasa. Ringphākhui khavaiwui vang khavaknao rākasā, wuklungliva khayākashi maleila, achon ameida tongkhui khavaiwui khavaknao rākasā hiwui ningai ningpum hi horhailaga, wuklung eina ithum ngasotnao sāsa. Wuklung eina ithum khavaknao sāda, preighar sāda okthuisa kaji hi phaningngasakdalei. Cho.